สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะพอก็มาพร้อมกับสถาบัน CCTB นะคะหรือเรียกว่า Canadian College of Technology and Business นั่นเองนะคะก็วันนี้นะคะสถาบันเนี้ยค่ะเป็นสถาบันที่มีคอร์ส Co-op หรือว่าเป็น Work and Study นั่นเองนะคะหลากหลายสาขามากๆเลยทั้งด้านบริหารธุรกิจนะคะการโรงแรมการตลาดหรือว่าทางสาย IT นั่นเองค่ะซึ่งวันนี้ค่ะเรามาพร้อมกับตัวแทนสถาบันโดยตรงค่ะคุณมารีนานั่นเองนะคะที่จะมาให้ข้อมูล แล้วก็อธิบายรายละเอียดสาขาเรียนในวันนี้นั่นเองหากนักเรียนหรือผู้ปกครองท่านใดมีคำถามระหว่างสัมมนานะคะทางเราจะมีช่วง Q&A หลังจากพรีเซนต์นี้นะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนสามารถถามตอบโดยตรงนะคะกับคุณมารีนาเลยนะคะในระหว่างพรีเซนต์รบกวนปิดไมค์ไว้ก่อนนะคะถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยค่ะ Hello and welcome everyone. First, I want to thank you for taking the time in Saturday morning in Thailand time zone, or even Friday night in Vancouver time, or Toronto time as well, for joining us today. It's our pleasure to have you with us today, Marina, a representative from CCTB. May you please introduce yourself? Yes, Sawadee. Hi, everyone. Just introducing myself a little bit. My name is Marina Macedo, and I'm a student representative at Canadian College of Technology and Business in Vancouver and Toronto School of Management in Toronto as well. Both institutions are institutions that offer career programs. So if you are interested in get to know a little bit more information about studying and working in Canada, please stay tuned. โอเคอันนี้นะคะก็คือเขาเกริ่นมาก่อนว่าทาง CCTB อะค่ะเขาจะมีเครือก็คือชื่อว่าทีซ่อมนะคะจะเป็นอีกสถาบันหนึ่งที่อยู่ในเครือเดียวกันนะคะก็อยู่ในเมืองโตรันโตนั่นเองก็คือจะมีทั้งแวนคูเวอร์แล้วก็โตรันโตนะคะก็สำหรับใครที่สนใจที่อยากจะฟังคอร์สที่เน้นเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเนี่ยก็เดี๋ยวรับฟังกันได้เลยนั่นเองค่ะ Okay. So about Vancouver, it's a very well-known city around the world for the quality of living and opportunities, but also Vancouver recently is being called Techhoover because of the all the opportunities and possibilities related to the tech industry. We all know that, for example, Toronto is very close to New York, and Toronto is the finance capital of Canada. While Vancouver, it's getting known and it's becoming popular for IT and for all the opportunities related to technology as well. It's close to the Silicon Valley, so at the end, a lot of opportunities come from the US to Vancouver as well. Vancouver is also a hub for a lot of companies around the world. So, for example, we have Google in Vancouver, Microsoft, Amazon. So a lot of tech companies are investing in Vancouver as a destination and also attracting more and more professionals from all over the world. อันนี้นะคะก็อธิบายเมืองแวนคูเวอร์เลยนะคะก็เมืองแวนคูเวอร์ตอนนี้นะคะเริ่มที่จะเป็นมีชื่อเสียงในเรื่องของเทคคูเวอร์แล้วนะคะจริงๆแล้วเขาจะเรียกว่าเป็นเหมือนแบบเทคฮับหรือว่าจะเป็นเมืองที่มีบริษัทในเรื่องของเทคโนโลยีมาเปิดบริษัทในเมืองแวนคูเวอร์มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะก็อันดับ2บรรทัด2เลยเนี่ยที่เขามีเขียนไว้ใน presentation นี้นะคะก็คือในเรื่องของการที่ ranking เกี่ยวกับการด้าน IT นะคะของนอร์ทอเมริกาคือแวนคูเวอร์จะเป็นอันดับที่12นะคะแล้วก็เป็นอันดับ2ของแคนาดารองจากโตรันโตนั่นเองนะคะซึ่งโตรันโตเนี่ยมันจะเป็นแนวเหมือนแบบว่าเขาใกล้เมืองนิวยอร์กดังนั้นทางheadquarter หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะอยู่ในโตรันโตมากกว่าแต่ว่าแวนคูเวอร์ก็เป็นอันดับรองนั่นเองค่ะต่อมานะคะก็คือ 75% ของบริษัท IT นะคะก็คืออยู่ในแวนคูเวอร์เช่นเดียวกันดังนั้นบริษัทใหญ่ๆเช่น Amazon นะคะ Microsoft Google หรือว่า SAP อะไรเงี้ยก็คืออยู่ในตัวเมืองแวนคูเวอร์เลยค่ะก็อันนี้ก็คือจะเป็นทำให้เห็นได้เลยว่าณตอนนี้แวนคูเวอร์ก็มีโอกาสค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่อง IT ในเรื่องของการทำงานนั่นเองค่ะ So about Canadian College of Technology and Business, our institution just got a brand new campus. That's the campus in the photo here. We have basically 1, 2, 3, 4, 5 floors designated to our students. And at the moment, we have over 1,000 students studying with us.
In our institution, we offer a variety of programs, all with co-op, which is a work component. So students can have not only the learning component of the education, so you will learn pretty much a profession from the beginning. You don't need to have any background in the field. We'll learn and teach the students will learn from the beginning until the end. And the end of the students will have a work component, which means that we combine not only the learning process, but also the practical process. So a lot of students ask, do I need a background in technology, for example, to start studying at CCTB? No, our instructors, they will teach you from the beginning until the end, until you have enough qualification to find a job in your field of studies. So that's the meaning of co-op, is to combine and provide the students not only the learning part of the process, but also the necessary tools to enter the workforce. โอเค อันนี้นะคะก็เกี่ยวกับ CCTB นั่นเองนะคะก็ย่อมาจาก Canadian College of Technology and Business ก็คือรูปทางด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะจะเป็นรูปแคมปัสที่เขาเพิ่งย้ายมาใหม่ๆเลยนะคะดังนั้นที่เห็นเลยว่ามีชั้นตึกเนี้ยจะมีทั้งหมด5ชั้น5ชั้นนี้ก็คือเป็นทั้งหมดเป็นห้องเรียนหมดเลยให้นักเรียน CCTB เท่านั้นเลยนะคะก็ตรงนี้เองอะค่ะ CCTB จะเน้นเกี่ยวกับในเรื่องของคอร์สโคออปเท่านั้นนะคะคอร์สโคออปเนี่ยก็คือจะเป็นคอร์สที่รวมทั้งการเรียนแล้วก็การทำงานส่วนใหญ่อะค่ะสถาบันอื่นๆเนี่ยเขาจะเป็นการแบบแบ่งเป็นครึ่งเรียนครึ่งหนึ่งแล้วก็ทำงานครึ่งหนึ่งแต่ CCTB นะคะจะไม่ได้แบ่งครึ่งขนาดนั้นคือเราจะเรียนน้อยกว่าทำงานเป็นเพราะว่าทางสถาบันเนี้ยค่ะเขาอยากให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนในสิ่งที่จำเป็นแล้วก็สามารถเอาออกมาใช้ในการทำงานได้จริงๆนั่นเองดังนั้นในการเรียนและการทำงานคือเขาก็จะเอื้อให้นักเรียนได้เรียนในสิ่งที่ต้องใช้เมื่อที่ออกมาทำงานนั่นเองค่ะ Yes. Our campus is located in the heart of Vancouver, so very close to the main areas of transportation, entertainment. So why it's very important to study in a very well located institution, especially if you need to combine work and study. You optimize your time if you are close to public transportation, and also that helps the students to have easy access to entertainment, to the work. So having a location, a strategic location, will help you to optimize your time and to help you as well to combine study and work at the same time. อันนี้นะคะก็คือพูดถึงเรื่องของแคมปัสหรือว่าสาขาที่เรียนนั่นเองนะคะจริงๆแล้วโลเคชันเมื่อกี้ในรูปอะค่ะเขาอยู่ในใจกลางเมืองอยู่ในใกล้ๆกับเยลทาวน์สเตชันเยลทาวน์สเตชันจะเป็นสถานีที่มีรอบๆเนี่ยก็จะเป็นแบบออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเป็นใจกลางเมืองที่ใกล้ออฟฟิศแล้วก็เรื่องของช้อปปิ้งทุกๆอย่างหรือว่าเป็นสกายเทรนหรือว่าเป็นเรื่องของรถขนส่งสาธารณะนั่นเองนะคะก็ในเรื่องของรถไฟฟ้านั่นเองเนาะดังนั้นตรงนี้ค่ะในเรื่องของการมาเรียนแล้วที่จะทำงานต่อหลังจากเลิกเรียนหรือว่าทำงานก่อนเข้าเรียนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสะดวกสบายเพราะว่าสถาบันจะไม่ได้ไกลกับรถบัสหรือว่ารถไฟฟ้าเลยนั่นเองนะคะแล้วก็อยากที่จะให้ดูว่ารูปนักเรียนทั้งหมดที่ทางมารีนาเตรียม presentation นี้มาให้อะค่ะจะเห็นได้เลยว่านักเรียนค่อนข้างหลากหลายนะคะแล้วก็คนไทยน้อยมากนั่นเองนะคะดังนั้นก็นักเรียนก็ค่อนข้างชอบพอไปเจอก็คือจะเจอนักเรียนที่แบบหลากหลายเชื้อชาตินั่นเองนะคะก็ค่อนข้างหลากหลายเลยที่นี่ Student services. So another question that I always get from students is, well, when I arrive in Canada, is there anyone to help me, to give me information? Yes, we have a dedicated team to help you with all the steps from when you arrive in Canada until you start working in Canada. So anything you need, you can always contact our student support service, and they will guide you regarding residence and housing if you need support in terms of where to go for entertainment, activities, counseling services as well, academic advisory. So anything you need when you come to Canada, you can always request assistance from our student services.
อือฮึอันนี้นะคะก็คือจะเป็นการบริการให้นักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้มาเรียนแล้วนะคะว่าที่นี่จะมีการช่วยเหลือนักเรียนยังไงบ้างนั่นเองนะคะก็ถ้าเกิดเป็น CCTB นะคะด้วยความว่าจริงๆแล้วเขาเป็นอยู่ในเครือของมหาลัยนะคะทำให้สถาบันเนี้ยค่ะเขามี counseling services หรือว่าจะเป็นเหมือนนักจิตวิทยาในเรื่องของการให้บริการในเรื่องของการให้รับฟังการปรึกษาจิตปรึกษานั่นเองนะคะดังนั้นตรงเนี้ยค่ะนักเรียนสามารถที่จะใช้เซอร์วิสตรงนี้ได้นะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของแบบว่าการท่องเที่ยวว่าไม่แน่ใจว่าแบบอยากจะไปเที่ยวไหนหรือทุกๆอย่างนักเรียนสามารถเข้ามาที่จะมาสอบถามกับทีม Student Support Service ได้นะคะก็คือรวมถึงกระทั่ง Financial Aid หรือว่าในเรื่องของแบบการวางแผนการเงินหรือว่าการจ่ายเงินค่าเทอมนะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนถ้าแบบเรารู้สึกว่าคอร์สนี้ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถที่จะมาคุยกับทีมเขาได้เลยนั่นเองค่ะ Career service, a lot of students they get concerned about, am I going to be able to find a job in Canada? Am I going to have anyone to help me to search for a job? So was one of my concerns as well when I was an international student. So when you arrive here in Canada, you feel like, oh my God, am I going to be able to do an interview? How is the process? Is different from back home. So you are not alone. We have a team dedicated to help you with your resume, LinkedIn, interviews. So if they're gonna help you if it's a phone interview, in-person interview, if it's a Zoom interview. So you have a dedicated team helping from the beginning until the end. Marina, can I use the career services only in my co-op? No, you can use the career services from the first day you arrive in class. So basically, you can schedule a time with our career department. You bring your resume. They will help you to shape your resume according to Canadian standards. They will guide you how to have a LinkedIn as well according to Canadian standards. And they will help you where you search for a job according to your resume. What are you expecting in terms of jobs and opportunities? And from there, they will personalize, assist you, and guide you with your profile to help you to find a job in Canada. นะคะก็คือในเรื่องเกี่ยวกับของ Career Services หรือว่าในการหางานอันนี้คือค่อนข้างสำคัญเป็นเพราะว่าคอร์สโคออปมันคือคอร์สที่นักเรียนอยากที่จะมาเพื่อทำงานที่แคนาดาใช่ไหมคะดังนั้นตรงนี้ค่ะ CCTB ก็มีอีกทีมหนึ่งค่ะที่จะสามารถที่จะช่วยนักเรียนนะคะในการที่จะหางานตอนช่วงฝึกงานด้านหลังช่วงครึ่งหลังของคอร์สเรียนเหมือนกันนะคะแต่ว่าของ CCTV ค่ะทีมตรงนี้ค่ะจะช่วยนักเรียนตลอดตั้งแต่นักเรียนสมัครมาเลยนะคะไม่ใช่ว่าจะมาช่วยตอนใกล้ๆก่อนที่จะโคออปนั่นเองค่ะดังนั้นหมายความว่าทีมตรงนี้จะช่วยตั้งแต่ดูเรซูเม่นะคะดู cover letter นะคะในเรื่องของการยื่นสมัครงานนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของเกี่ยวกับการเตรียมอินเทอร์วิวหรือว่าเตรียมสัมภาษณ์นะคะแล้วก็ทางด้านของ LinkedIn นะคะว่าทำยังไงทุกอย่างที่เราจะช่วยนักเรียนนะคะเพื่อที่จะให้นักเรียนได้เรื่องของการงานหลังจากการจบการเรียนไปแล้วนั่นเอง And we also are always promoting job fairs and networking events with co-op partners to help you to get your job in Canada in a much faster way. So basically, part of your co-op component is to find a job, but not in any field, in your field of studies, because the idea here is that you combine the knowledge you learn in the classroom with and apply everything you learned in the workforce. So we have partners, we have over 100 partners, co-op partners to help you to integrate in the job force in your field of studies. When you're studying as an international student, once you first arrive in Canada, you can work in anything, any entry-level job positions, you can find any job. But during your co-op, it's very important that you find a job in your field of studies. So to help you get this job in your field of studies, we have our co-op partners. We have a partnership with more than 100 institutions to make sure you have a good chance
to find a job in your field of studies. อือหืออันนี้นะคะก็คือพูดในเรื่องของขวบเหมือนเดิมว่าเขาเองทาง CCTB อะค่ะก็มีพาร์ทเนอร์มากกว่า100บริษัทหรือว่าสถาบันนะคะในเรื่องของการที่นักเรียนจะสามารถเข้าไปทำงานได้ในช่วงโคออปนั่นเองดังนั้นหมายความว่าจริงๆแล้วงานที่ทำอะค่ะเราจะต้องทำงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าได้ใช้ในสิ่งที่เราเรียนรู้มาก็คือถ้าเราเรียนอะไรอยู่หรือว่ากำลังเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนช่วงโคออปหรือฝึกงานเนี่ยเราจะต้องเลือกตำแหน่งหรือว่าเลือกงานที่ตรงกับที่เราเรียนมานั่นเองแต่ถ้าเกิดในช่วงแรกอะค่ะช่วงที่แบบเรากำลังเรียนอยู่ตรงนี้เราทำงานพาร์ทไทม์ได้นะคะซึ่งพาร์ทไทม์ตัวเนี้ยค่ะเราสามารถทำงานอะไรก็ได้ที่ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องแต่ในขณะที่เราที่จะมาทำในตอนโคออปแล้วหรือว่าในช่วงของฝึกงานเนี่ยตรงเนี้ยจะต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเรียนมานั่นเองค่ะแล้วก็สถาบันเองก็จะมีหลายๆพาร์ทเนอร์ที่สามารถมีการจ็อบแฟร์มาให้นักเรียนได้เข้าถึงในเรื่องของตำแหน่งงานหรือว่าบริษัทได้ง่ายขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ So here we can see even more co-op partners in many different fields. So if you're considering studying hospitality, we have co-op partners in this field, hospitality, business, technology. So that's why we make sure that we have a lot of partners for our students to have good opportunities to enter the job market. อันนี้นะคะก็คือจะเป็นตัวอย่างพาร์ทเนอร์นะคะที่ทางสถาบันมีให้กับนักเรียนค่ะแต่ว่าก็จะขึ้นอยู่กับว่านักเรียนเรียนสายอะไรถ้าเกิดเรียนสายโรงแรมนะคะเขาก็จะมีพาร์ทเนอร์คนละแบบนะคะเรียนสาย IT ก็จะมีอีกแบบหนึ่งดังนั้นตรงนี้เองเนี่ยทางสถาบันก็พร้อมที่จะช่วยนักเรียนในเรื่องของการหางานในช่วงโคออปแน่นอนค่ะ Our program portfolio. So if you are interested in a short program just to have this experience of improving your English, studying and working in Canada and coming back home with with your resume, with this experience in Canada, well, we have short programs, business administration programs, business foundation programs, which are around 8 months to 1 year. But if you want to stay longer in Canada, to have, at least around 2 years studying and working here, we also have business management programs. Digital marketing as well, and the same for hospitality. So for business and hospitality, you can choose between 8 months, 1 year to over 2 years studying and working in Canada. Also have digital market, and we have a variety of options related to technology. So if you are interested in technology, we are offering cybersecurity, UI UX, which is very popular right now in the market, data engineering as well, software quality assurance. So we also have a post-graduation program. So if you already have a bachelor's degree in the area of technology and you just want something to add to your resume in terms of a post-graduation, we have these options as well, and full stack web development. อันนี้นะคะก็คือจะเป็นคอร์สทั้งหมดที่ CCTB มีนะคะก็อย่างที่มารีน่าบอกค่ะว่าคอร์สของเขาอะค่ะจะมีเริ่มตั้งแต่8เดือนยัน2ปีครึ่งเกือบ3ปีเลยนะคะตรงนี้เองค่ะจะแล้วแต่คอร์สนะคะก็ถ้าเกิดว่าจะเป็นคอร์สระยะสั้น8เดือนคอร์สตรงนั้นนะคะจะอยู่ที่ business หรือว่าเป็น hospitality หรือว่าการโรงแรมหรือว่าบริหารธุรกิจค่ะก็จะมีตั้งแต่8เดือนนะคะ1ปีปีครึ่ง2ปี2ปีครึ่งประมาณนี้แล้วแต่นักเรียนว่าอยากที่จะอยู่แคนาดามากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ถ้าเกิดสนใจด้าน IT นะคะทาง CCTB ด้วยความที่เขาอยากให้นักเรียนได้เรียนในสิ่งที่สามารถเอาไปใช้ทำงานได้จริงเนี่ยคอร์ส IT จะค่อนข้างนานค่ะอย่างที่บอกเลยเขาจะสอนตั้งแต่เบื้องต้นก่อนดังนั้นนักเรียนไม่จำเป็นต้องมีแบ็กกราวด์มานะคะซึ่งคอร์ส IT จะทำให้ที่นี่มีคอร์สตั้งแต่2ปีขึ้นไป1ปีครึ่ง2ปี2ปีครึ่งนะคะนั่นเองดังนั้นตรงนี้เองก็คือจะมีคอร์สที่หลากหลายจะเน้นด้าน IT ส่วนใหญ่นักเรียนจะเลือกเรียน Cybersecurity นะคะ UX UI นะคะแล้วก็ Data Analytics นั่นเองค่ะประมาณนี้ก็ที่นี่จะมีคอร์สค่อนข้างหลากหลายในเรื่องของ IT เลยค่ะ Admission requirements. Our admission requirement process is very simple. Basically, what we need from you is copy of your passport, your academic background information. It doesn't need to be translated. It could be in your language. And we also need proof of English. How you can acquire this proof of English? We offer a free language test where you can take our test and we're going to evaluate
your English proficiency. And from there, we can guide the student regarding an English institution if that's the case. อันนี้นะคะก็จะเป็นเอกสารที่ใช้ในเรื่องของการสมัครค่ะก็จะมีตั้งแต่ใบจบนะคะดิโพมาหรือว่าจะเป็นในเรื่องของ secondary school คือม.ปลายนั่นเองนะคะจบม.ปลายหรือว่าม.ปลายขึ้นไปนะคะก็ตรงนี้เองทางมารยาทบอกว่าไม่จำเป็นต้องไปแปลนะคะแต่แนะนำให้แปลมานะคะเพราะว่าเราจะต้องใช้ในเรื่องของการขอวีซ่าอยู่แล้วนะคะดังนั้นก็สามารถใช้ตัวแปลมาดังนั้นโรงเรียนบางโรงเรียนเขาก็จะมีแบบแปลภาษาอังกฤษมาให้เลยใช้ตัวนั้นได้เช่นเดียวกันค่ะแล้วก็อย่างหนึ่งที่ต้องใช้นะคะคือภาษาค่ะที่นี่เราจะไม่จำเป็นต้องสอบ IELTS เพิ่มเติมนะคะแต่ว่าของเขาเองเขาจะมีลิงก์ในการที่จะสอบภาษาให้เราฟรีค่ะตรงนี้ค่ะก็คือสอบทั้งข้อเขียนแล้วก็เป็นข้อในเรื่องของการสัมภาษณ์ในการพูดคุยนะคะซึ่งถ้าเกิดว่านักเรียนไม่สอบแล้วไม่ถึงเกณฑ์ที่เขาต้องการอย่างเงี้ยค่ะทาง CCTB นะคะก็จะมีโรงเรียนในเครือนะคะที่สามารถให้นักเรียนได้เรียนภาษาก่อนที่จะเข้ามาเรียนในคอร์สหลักนะคะซึ่งเรียนภาษาก็จะไปเรียนภาษาออนไลน์นะคะทำให้นักเรียนไม่จำเป็นที่จะต้องมาที่นี่นะเพื่อที่จะมาใช้ในเรื่องของค่าครองชีพที่นี่เพราะว่าถ้าเรียนภาษาค่ะเราจะไม่สามารถทำงานได้นั่นเองดังนั้นก็ถ้านักเรียนที่ยังต้องการเรียนภาษาเพิ่มนะคะจะเป็นการเรียนออนไลน์อีกอันนึงนะคะก็คือเป็นพาสปอร์ตนั่นเองประมาณนี้ Program course schedule. So we offer our programs in the morning, afternoons, and evenings. So if you choose a tech program, your classes are going to be 2 days on campus, 2 days online from 5 to 9 p.m. And if you're interested in business and hospitality, usually we offer classes in the morning until the afternoon from, again, 9, it could be from 9 to 1 or 1 to 5 p.m. And you only go to campus 2 days a week, and the other 2 days are online. We also have in this link above our course schedule information. So you can click in that link and you go directly to our website where you can see exactly how many days in class, how many days of breaks, and how much time of co-op you will have. So for example, I brought here our business management program for you to understand how many days in class. So 6 weeks in class, 3 weeks of break. Why having breaks is so important for you? Because while you are studying, you are allowed to work part-time, but during your breaks, you are allowed to work full-time. So having 3 weeks of break that allows you to work full-time, that means that you can work more time, you can make more money, you can use this money to help you with your rent, your food, or to buy something you really want. So we really designed our programs to accommodate and provide this flexibility to our students because we understand that international students must combine study and work. So our programs are all designed to help the student to take advantage of studying and working in Canada, and being able to have this flexibility allows the student to be able to stay longer in Canada and work and use these funds to pretty much help you to pay rent and other expenses you might have in Canada. Also, as you can see, for example, in the business management program, at the end, the student will have 61 weeks of work. That means that I'll pretty much over 1 year just working in Canada. So this investment that you're doing in yourself to have education, a Canadian education, you pretty much just working in Canada, you get back this investment that you are using in yourself. So when you consider, oh, I'm going to go to Canada, it's kind of expensive, think again, because you are investing in your resume, you're improving your English, and pretty much these amounts that you're using to pay your education in Canada, you can get it back just working in Canada.
อือฮึอันนี้นะคะก็คือจะเป็นตัวอย่างของตารางเรียนนะคะเป็นคอร์ส Business Management with Co-op ค่ะจริงๆด้านซ้ายมือค่ะก็คือจะให้ดูเลยนะคะว่า133วีคของคอร์สนี้ค่ะจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะในรูปแบบของทั้งคอร์สนะคะซึ่งที่นี่เองอะค่ะคือเราเรียน2คอร์สนะคะแล้วก็เบรก3อาทิตย์เรียน2คอร์สแล้วก็เบรก3อาทิตย์ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งช่วงโคออกอะค่ะเราจะต้องเราจะมีเวลาทำงานนะคะถึง61อาทิตย์เลย หมายความว่า133อาทิตย์นะคะเราเรียนจริงๆแค่48อาทิตย์นะคะหรือประมาณ1ปีอีก1ปีครึ่งคือเราทำงานได้เต็ม full time นั่นเองนะคะช่วงที่เบรกอะค่ะจริงๆแล้วทางมายาก็บอกนะคะว่าช่วงนี้เราสามารถทำงานได้อย่าง full time การทำงาน full time ขั้นระหว่างเรียนนะคะจะช่วยให้1คือนักเรียนสามารถที่จะเอาที่สิ่งที่เราเพิ่งเรียนไปอะค่ะมาใช้ในเรื่องของการทำงานแบบ full time มากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็อีกการหนึ่งคือเป็นเรื่องของการเงินค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราช่วงที่เรียนเนี่ยเราทำงานได้เป็นพาร์ทไทม์นะคะการที่เรามีเบรกตรงนี้ค่ะคือเราสามารถทำ full time ได้ตรงนี้เองนักเรียนก็สามารถที่จะแบบทำ full time ตรงนี้เพื่อที่จะจ่ายค่าเช่านะคะหรือว่าเก็บมาจ่ายค่าเทอมในงวดถัดๆไปได้เช่นเดียวกันดังนั้นตรงนี้การดีไซน์ตรงนี้ค่ะค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นักเรียนที่เป็นนักเรียนต่างชาตินะคะแล้วก็เป็นนักเรียนที่อยากที่จะเก็บเงินในเรื่องของการจ่ายค่าเทอมในงวดต่อๆไปนั่นเองนะคะด้านขวามือค่ะเป็นเรื่องของตารางเรียนนะคะถ้าเกิดว่านักเรียนสนใจในเรื่องของการเรียนด้าน IT นะคะเขาจะมีสอนรอบเย็นเท่านั้นนะคะรอบเย็นก็คือจะเริ่มตั้งแต่5โมงเย็นจนถึง3ทุ่มนะคะแล้วก็เรียนจริงๆ4วันต่ออาทิตย์นะคะ4วันก็คือ2วัน on campus หรือว่า2วันในห้องเรียนนะคะแล้วก็2วันออนไลน์นั่นเองนะคะเหมือนกันกับคอร์สอื่นไม่ว่าจะเป็นทางด้าน business หรือว่าทางด้านการตลาดนะคะก็ทางด้าน marketing หรือว่าการโรงแรมเองเนี่ยเขาก็จะสลับเรียนไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือว่าตอนกลางวันนะคะเวลาก็คือจะเป็น9โมงถึงบ่ายโมงหรือว่าบ่ายโมงถึง5โมงเย็นนะคะนักเรียนสามารถที่จะเช็คในเรื่องของ schedule ได้นะคะทางด้านลิงก์นี้นะคะหรือว่าถ้าเกิดใครอยากได้presentation นี้นะคะเดี๋ยวไว้ทักมาขอหลังไมค์ได้เช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ And regarding the job market, so I brought here some statistics so you understand different job opportunities and how much the marketing is paying. So for example, a person working in information technology in Vancouver typically earns around 132,000 Canadian dollars. So if you see the programs of CCTB, we're gonna get there soon in terms of price list. You pretty much pay for your tuition just working in Canada. Also, digital marketing, median average salary is 55,000 Canadian dollars. Web designers, developers. So we have a lot of different opportunities, and all these jobs that we offer, all these programs that we offer are very well in terms of salary. You could have a return on this investment. อันนี้นะคะก็คือจะเป็น job market หรือว่าเป็นให้ดูว่าถ้าเกิดว่านักเรียนเรียนสายไหนนะคะแล้วเรื่องของการค่าเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราจะได้รับเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะก็คือคอร์สที่เราจะจ่ายอะค่ะเดี๋ยวทางหลังจากนี้ทางไมน่าจะโชว์ในเรื่องของราคาคอร์สต่างๆให้นะคะซึ่งจริงๆเราก็นักเรียนจะสามารถที่จะทำงานแล้วก็มาเหมือนคืนทุนในสิ่งที่เราจ่ายไปในค่าเรียนเช่นเดียวกันเป็นเพราะว่าอันนี้หน้านี้ค่ะจะให้ดูเลยว่าด้านซ้ายมือจะเป็นดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งหรือว่าเป็นการตลาดนะคะการตลาดค่าเฉลี่ยของเงินเดือนที่คนทำงานที่นี่ด้านนี้อะค่ะเขาจะได้กันประมาณ55,460นะคะจำนวนตรงนี้เขาจะคิดเป็นต่อปีนะคะไม่ใช่ต่อเดือนนะอันนี้คือเป็นต่อปีแล้วก็ข้างบนก็คือจะเป็นในเรื่องของ entry level ทางด้านโดยรวมนะคะ63,400อันนี้คือต่อปีโดยรวมก็คือตกประมาณ32เหรียญต่อชั่วโมงนะคะแล้วยิ่ง IT นะคะก็ด้านลงข้างล่างเลยเนี่ยก็คือทางด้าน IT ต่อเดือนแล้วนะคะก็คือจะเริ่มตั้งแต่ 66,900 เหรียญนะคะไปจนถึง 210,000เหรียญเลยต่อปีเช่นเดียวกันนะคะด้านขวามือทำให้เห็นได้เลยนะคะว่าทางด้านเว็บดีไซน์นะคะแล้วก็ทางด้าน business development นะคะทางด้านนี้เองเนี่ยรายได้ต่อชั่วโมงจะอยู่ที่ประมาณ33-39ต่อชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะก็คือจะเห็นได้เลยว่าถึงแม้การมาเรียนที่นี่อาจจะดูแพงนะคะแต่ว่าพอเราทำงานแล้วค่ะเราก็จะสามารถคืนทุนได้เช่นเดียวกันค่ะ Yes. So just going back in the previous slide of Paul. Sure. Yes.
So here on the top, we can see employment openings, 10-year forecast from 2018 to 2028. So the government of Canada is projecting to open 106,000 new jobs. And here we can see by the employment sector. So food and beverage, which is hospitality, recreation and entertainment, transportation and travel, we have over 100,000 jobs to be created until 2028. So if you consider this area, there are a lot of opportunities as well. And when we think about food and beverage, recreation, entertainment, transportation, and travel, it's always combined with business as well, because in all these areas, we have people doing business, accounting, administrative tasks as well. So if we're thinking about, is there job opportunities in Canada? As we can see, the forecast for 10 years is to create over 100,000 jobs just in British Columbia. อันนี้นะคะก็มาอยากจะเพิ่มเติมตรงที่รูปขวาด้านบนนะคะตรงนี้เองก็คือให้ดูว่าอันนี้จะเป็นของรัฐบาลนะคะที่เขา forecast หรือว่าเขาแบบเขาเรียกอะไรI forgot the Thai word forecast หรือว่าในเรื่องของแบบคาดการณ์นะคะว่าในอนาคตอีก10ปีข้างหน้าเนี่ยค่ะจาก2018จนถึง2028นะคะตรงนี้เองเนี่ยอีก10ปีข้างหน้างานที่เขาจะเพิ่มมากขึ้นก็คือจะมากกว่า 100,000 กว่างานเลยนะคะตรงนี้เป็นเพราะว่าก็คือเรื่อง retirement หรือว่าในเรื่องของการเกษียณด้วยเช่นเดียวกันนะคะด้านขวามือจะเป็นการงานที่แบ่งเป็นเซกเตอร์หรือว่าแบ่งเป็นสาขานะคะดังนั้นพวก food and beverage หรือว่าrecreation entertainment นะคะตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของแบบทางด้านการโรงแรมนะคะ hospitality เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ transportation และ travel นะคะตรงนี้เองก็คือจะเห็นได้เลยว่างานแต่ละแบบใน BC อันนี้คือแค่ BC เท่านั้นในรัฐ BC เท่านั้นนะคะยังไม่รวมของแบบโตรอนโตหรือว่าเมืองอื่นๆในแคนาดาก็เลยจะทำให้เห็นว่าตรงนี้เองเนี่ยเขาจะมีการคาดการณ์ไว้ว่าใน2000จนถึง2028ตรงนี้ค่ะงานก็จะมีเพิ่มขึ้นมากกว่าเป็นแสนงานเลยนั่นเองค่ะ And for the people that are interested in technology, we saw that the average professional of technology can get around 80,000 to 200,000 Canadian dollars per year, depending on the experience. But not only that, it's not only an area that's very well paid in the market, but also in British Columbia, there is an immigration path called BC PNP Tech that helps professionals related to technology to apply for different streams in terms of immigration. So when you talk about immigration to Canada, we have the federal immigration process, and we have also provincial immigration process. What's the benefit of applying for a provincial immigration process? Is because you are kind of competing with only that particular region, not with all the applicants that are applying from the entire country. So that's a positive aspect of going to a provincial program in terms of immigration. And also, age is not a requirement, for example. So it doesn't really matter how old you are. In a provincial program, in terms of requirements, you pretty much just need to have work experience, receive a job offer, and proof of English. So how CCTB can help you to get into this path? So we do offer through our programs 2 years of work experience combined between breaks and co-op that helps the students to get the experience required to enter this stream process for immigration. And all our IT programs are IT programs in demand for this particular immigration program. And we also offer students a co-op placement guarantee. So we do help the students to get this job opportunities. So that will help the student at the end to start following a process to apply for this particular immigration process if they want to, of course.
อันนี้นะคะก็คือเป็น BC PNP Tech ก็คือในขณะที่นักเรียนสำหรับนักเรียนบางคนที่อยากที่จะอยู่ยาวยันแบบได้ PR ไปเลยนะคะ BC PNP จะช่วยให้การได้ PR ของเราไวขึ้นนั่นเองเป็นเพราะว่าการขอ PR อย่างเงี้ยค่ะจะมีหลากหลายแบบนะคะถ้าเป็น PNP อะค่ะคือเป็นการที่แข่งกันภายใน PNP Tech ก็คือทางด้านนี้แล้วก็ภายในprovincial หรือว่าภายในแค่ BC เท่านั้นนะคะดังนั้นทางด้านของการเรียนสายเทคโนโลยีอะค่ะนักเรียนก็จะสามารถมีโอกาสในการที่จะqualify หรือว่าในการที่จะยื่นเพื่อที่จะขอเป็นเพื่อที่จะขอทางด้าน BC PNP ได้นะคะในการที่จะแบบเรื่องของ PR นั่นเองดังนั้น CCTB อะค่ะสามารถช่วยให้นักเรียนqualify หรือว่าได้คุณสมบัติที่ BC PNP Tech เขาต้องการยังไงได้บ้างนะคะอันดับแรกค่ะคือในเรื่องของการทำงานประสบการณ์ทำงานนะคะเขาจะต้องการ2 ปีประสบการณ์ทำงาน2 ปีขึ้นไปดังนั้น2 ปีตรงนี้ค่ะก็คือมาจากการที่นักเรียนทำงานช่วงโคออปก็คือเป็นช่วงฝึกงานตอนหลังนะคะแล้วก็ช่วงเบรกในช่วงระหว่างที่เราเรียนอยู่อันนี้ก็คือจะครบ2 ปีนะคะแล้วก็29 Knox Intake อันนี้ค่ะจริงๆแล้วมันคือเป็นตำแหน่งงานค่ะที่เขาจะสามารถที่จะเป็นคุณสมบัติที่สามารถยื่นทางด้าน BC PNP Tech ได้ซึ่ง29 Knox เนี่ยคือจะตำแหน่งงานตรงนี้ค่ะงานที่นักเรียนทำเนี่ยจะมีถึง29 งานที่ตรงกับทางที่ BC PNP Tech เขาต้องการเลยนั่นเองนะคะอันต่อมาคือดีกรีค่ะดีกรีก็คือในเรื่องของการที่จบจากตรงนี้นะคะเขาก็จะนับว่าเป็นดิโพลมาเหมือนกันนะคะอันสุดท้ายค่ะก็คือเป็นเรื่องภาษานั่นเองนะคะทีนี้ CCTB อะค่ะจะช่วยให้นักเรียนในเรื่องของการคอนเฟิร์มให้นักเรียนได้แบบเข้าตรงนี้ด้วยที่เขาจะการันตีco-op placement หรือว่าเป็นการการันตีงานที่นักเรียนจะได้ตอนที่ช่วง co-op หรือฝึกงานนั่นเองนะคะแล้วก็ช่วง internship หรือว่าช่วง co-op ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นการมีเพศหรือว่าเป็นแบบว่ามีค่าตอบแทนหรือว่าเงินเดือนนั่นเองนะคะ So see, this is a little bit more information regarding the requirements for BC PNP Tech. You can request this material as well if you need, just to have some guidance in terms of what are the requirements. But from what we can see in terms of language requirement, if you're applying for BC PNP Tech, your minimum language test score is much lower than the federal immigration process. Usually for the federal immigration process, you need to provide an IELTS 7, I would say, to have good chances to compete, while in the provincial nominee program, your requirement is much lower. อันนี้นะคะก็คือจะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับ BC PNP Tech นะคะก็ด้านขวามือจะเป็นคะแนนภาษาที่นักเรียนควรได้สำหรับ PNP จะเห็นได้เลยว่า IELTS เนี่ยจะใช้ประมาณ 4.5 ประมาณนี้ค่ะแต่จริงๆแล้วตรงนี้ค่ะถ้าเทียบกับในเรื่องของเป็นการขอ PR ทั่วไปด้วยที่เขาแข่งกันในทั้งประเทศเลยอะค่ะตรงนั้นเนี่ยจะแนะนำให้มีประมาณ IELTS 7 ถึงจะแบบมีโอกาสในการที่จะได้ทางด้านการเรียกของ PR นะคะดังนั้น PNP Tech ตรงนี้ค่ะทำให้ในเรื่องของคุณสมบัติภาษาเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องได้เยอะขนาดนั้นนะคะแล้วก็เรื่องอายุก็ไม่ได้มีเกี่ยวเช่นเดียวกันค่ะ And price list for our students. We currently offer scholarship in all our programs. So when you see our programs, the duration of our programs, I always tell students, let's do the math together, right? So students sometimes are interested, for example, in the cybersecurity risk management program, which is one of our longest programs. So we have this program that's and full stack as well. Those programs are over 3 years studying and working in Canada. So it's a very long program if you want time in Canada to adapt, to search for a job. So how I like it to work with students. So when we see Marina, $25,000, actually $25,550. So let's do the math together. 20,000, let's put 26,000 just so we can, have the estimate divided by 3 years. It's 8,000, 2026 divided by 3 years, $8,700 per year. So when you calculate and understand
that it's only $8,700 per year, with all these opportunities, being able to study and work in Canada with possibilities of immigration, it's a very affordable path to stay in Canada. Again, if you're interested in our, for example, business management with co-op, over 2 years studying and working in Canada, if we calculate together, we're gonna get there 10,550 divided by 2. It's over 2 years. I'm calculating only 2 years. Divided by 2 is only $5,275 per year. So when you see the full amount, you need to understand that it's per year, right? So even though you see the full amount is the total duration of your program that you're seeing, but if you calculate per year, you understand that your investment that you're doing to come to Canada, study here, work here, improve your resume, improve your English, network, and get so many opportunities studying and working in another country for example, only around $5,500 per year. It's a very affordable way to see if you, well, maybe just want to visit Canada, try to stay there, study and work a little bit, and maybe later on, am I going to thinking about immigration or not? But I definitely think it's a great opportunity in terms of return of investment on yourself. อือฮึอันนี้นะคะก็คือจะเป็นราคานั่นเองนะคะก็คอร์สที่ยาวที่สุดอะค่ะก็คือจะเป็นคอร์ส Cybersecurity นะคะหรือว่า Full Stack ที่มากกว่า3ปีนะคะก็เมื่อกี้ที่มารีนาเอาเครื่องคิดเลขเข้ามาเลยแล้วก็มาช่วยกันคำนวณเนี่ยก็คือทำให้เห็นได้เลยนะคะว่าอย่างเช่นสมมติว่าเป็น Cybersecurity 188 เวกจริงๆมันมากกว่า3ปีด้วยนะคะอยู่ที่ 25,25550 นะคะก็หาร3นะคะก็คือจะอยู่ประมาณ 8,500 ต่อปี 8,500 ต่อปีอะค่ะจริงๆคูณเป็นเงินไทยอะค่ะจะอยู่ประมาณ 220,000 บาทนะคะดังนั้นตรงนี้เองคอร์สตรงนี้ค่ะทำให้นักเรียนได้มาเรียน Cybersecurity นะคะให้นักเรียนได้เพิ่มในเรื่องของเป็นDiploma Degree ให้เรซูเม่แล้วก็มีโอกาสในการทำงานที่แคนาดาได้ลองใช้ชีวิตที่แคนาดาด้วยนะคะอีกอันนึงค่ะที่เขาลองคำนวณนะคะก็คือจะเป็น business management ค่ะตอนนี้คือ10550นะคะอันนี้หาร2จริงๆแล้วจะมากกว่า2ปีนิดนึงประมาณ2ปีครึ่งนะคะ133วิคหาร2แล้วค่ะจะตกที่ 5,275 เหรียญต่อปีเท่านั้นนะคะพอคูณ26ไปค่ะ 26.3 ตอนนี้เรทประมาณนี้เนาะจะอยู่ประมาณ 138,000 บาทอันนี้ก็คือระยะเวลาต่อปีดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะมาลองเรียนไม่ว่าจะเรียน1ปีก่อนปีครึ่ง2ปี3ปีกว่าเลยอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วพอหารมาแล้วอะค่ะค่าเรียนจริงๆต่อปีมันจะไม่ได้เยอะขนาดเท่าที่เราเห็นทั้งหมดแบบนี้นะคะ And here we can see a little bit of how this return on investment works. So I even need to update the minimum wage because it increased already. But for example, the minimum wage in Vancouver used to be $15.65. The estimated time doing your studies part-time, and then you can see there the estimated time of you working full-time, considering your breaks and the total duration of your program. In the cybersecurity risk management, for example, you would be able to make over $90,000, right, during your program just working in Canada. We saw in the previous slide, how much is this program? $25,000. Right. So if you consider that you're investing $25,000 in yourself and able to pay even in installments, we're going to see this soon, and investing in education, improving your English, studying and working in Canada, and you can make up to over $9,000 back. So pretty much this investment that you're doing yourself, you get all back studying and working in Canada. อันนี้นะคะก็คือจะเป็นให้ดูว่าถ้าเกิดว่านักเรียนเมื่อกี้คือเป็นในเรื่องของค่าเรียนถ้านักเรียนทำงานแล้วเราจะได้ค่าแรงทุกอย่างค่าเงินที่เราจะได้ในการทำงานเนี่ยเท่าไหร่นะคะณตอนนี้ข้อมูลอาจจะไม่ได้อัปเดตนะคะเพราะว่าตอนนี้แวนคูเวอร์มินิมัมเวจหรือว่าค่าแรงขั้นต่ำนะคะอยู่ที่ 16.75 นะคะก็1เหรียญเพิ่มเข้ามานะคะแต่ว่าขนาดที่เป็น 15.65 ตอนนี้นะคะจะให้ดูตั้งแต่แรกเลยว่าถ้าเกิดว่าทำงานเป็น20ชั่วโมงต่ออาทิตย์นะคะเราจะได้ตามเลขนี้นะคะ
นะคะแล้วก็รวมแล้ว Cybersecurity ถ้าเกิดว่ารวมทั้งหมดแล้วอะค่ะจะได้ 92,335 อันนี้คือต่อทั้งหมดทั้งคอร์สนะคะแต่เมื่อกี้ค่ะที่เมื่อกี้ค่าเรียนเราอยู่ที่ประมาณ 25,000 นะคะจริงๆแล้วอันเนี้ยมันทั้งครอบคลุมค่าเรียนที่เราจ่ายไปนะคะแล้วก็สามารถที่จะได้เก็บเพิ่มหลังจากที่เราเรียนจบด้วยเช่นเดียวกันซึ่งตรงนี้เองนะคะเป็นการลงทุนแบบที่จะได้กำไรกลับไปด้วยนอกจากในเรื่องของประสบการณ์นะคะแล้วก็เรื่องของจำนวนเงินหลังจากที่เราทำงานด้วยเช่นเดียวกันค่ะ And payment plan. If you're concerned, I might don't have all the investment to go and studying in Canada, no worries. We have a variety of payment plans to actually help you and give you some more flexibility to pay for your program. So if you don't have the full amount, you can choose between the options we offer, and we have very flexible options. So students, for example, they can even before starting their studies, they can pay 25% or 50% of the program, and the remaining part of the program can be paid in installments while you're already here in Canada, studying and working here. So we give a lot of flexibility to students because when you come here and you start studying and working here, you are also going to get paid in dollars. So if you're concerned about getting all this money from your bank account up front and paying for the school, you can choose as well pay part of your tuition in Canada while you are here studying and working here and getting paid in dollars. อันนี้นะคะก็คือจะเป็นpayment plan หรือว่าเป็นการแบ่งจ่ายงวดของค่าเทอมค่ะจะมีให้เลือกทั้งหมด5งวดนั่นเอง5แบบนั่นเองนะคะก็คือจ่ายมากสุดคือ5งวดนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะก็เป็นการจ่ายคือจ่ายงวดแรกเนี่ยก็คือเป็นการจ่ายค่ามัดจำเพื่อที่จะแบบมัดจำที่นั่งเรียนแต่งวดที่เหลือค่ะเราจะจ่ายที่ประเทศแคนาดาได้เลยนะคะซึ่งตรงนี้เองอะค่ะข้อดีของการที่มาจ่ายที่แคนาดาก็คือเราจะได้รับเงินของแคนาเดียนดอลลาร์เวลาที่เราทำงานเราก็จ่ายด้วยแคนาเดียนดอลลาร์ส่วนที่เราไม่จำเป็นต้องมีค่าแลกเงินหรือว่าเป็นค่าธรรมเนียมจากธนาคารอันนี้คือเป็นข้อดีในเรื่องของการแบ่งจ่ายด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เอง CCTB นะคะค่อนข้างยืดหยุ่นมีถึง5งวดเลยเช่นเดียวกันค่ะ And we also offer a family scholarship that we give up to 50% discount for families. So let's say two sisters want to come to Canada, study and work. The second person will get up to 50% discount in the cheaper program, for example. So you have two sisters. I have cases, it's a mother and a daughter, or wife and husband. So if you are a family and you want to come here with your wife or your husband and both are interested in studying and working in Canada, we give you 50% discount to the spouse, for example, or to the second family member. อันนี้นะคะก็คือจะเป็นส่วนลดสำหรับ Family Scholarship นั่นเองก็คือถ้าเกิดว่าคนนึงมาเรียนนะคะอีกคนก็คือคู่สมรสนะคะ Did you say their daughters like their kids Yes, okay could be mother and daughter, a father and daughter, or two sisters. Marina can be cousins, no cousins. Need to be first degree family relationship. โอเค Family Scholarship นี้นะคะก็คือจะให้สำหรับเป็น 50% discount หรือว่าเป็นส่วนลดค่าเรียนครึ่งหนึ่งนะคะสำหรับครอบครัวแบบที่ใกล้ชิดกันก็คือพ่อแม่พี่น้องนั่นเองนะคะก็คือแค่นี้ไม่สามารถเป็นแบบลูกพี่ลูกน้องหรือว่าหลานหรืออะไรอย่างนี้ได้นะคะดังนั้นก็คือจะเป็นแค่ใกล้ชิดใกล้เคียงกันตรงนี้เฉยๆก็ครึ่งหนึ่งของค่าเรียนทั้งหมดเลยนั่นเองค่ะ And we also have the Tech Family Scholarship. So if one student is interested in studying a tech program and the second student the second family member is interested in business or hospitality program, the second program will only cost $3,000 to $5,000. ว้าวอันนี้นะคะก็คือจะเป็น Tech Family Scholarship ก็คือถ้าเกิดว่ามีนักเรียนนะคะเรียนด้าน IT แต่ทางด้านครอบครัวหรือว่าสมาชิกครอบครัวอีกคนนึงเนี่ยสนใจด้านอื่นเช่นด้านการโรงแรมหรือว่าด้านบริหารธุรกิจนะคะค่าเรียนจะเหลือด้านขวามือนะคะก็คือ 3,000 หรือว่า 5,000 เหรียญเท่านั้นเองค่ะ And again, let's say you're interested in a business program just to stay here in Canada, study and working a little bit, and you decide now that you want to go further with your education and apply to a university. Do you need to start all over again?
No, if you study at CCTB College, one of our business administration, business management, or digital marketing program, you will be able to transfer credits to a bachelor's degree program at University Canada West. So doing that, you don't need to study everything again. You will be able to get the credits transferred from CCTB to UCW, and you will have your program shortened a little bit because instead of studying 4 years, you're just gonna study 2 years and a half, and you will also save over $20,000 in terms of tuition fees. So let's say you want to come here, study CCTB, and now you want to go to an university. Instead of starting everything over again, transfer CCTB credits to University Canada West. อันนี้นะคะก็คือเป็นแผนในขณะที่ถ้าเกิดว่านักเรียนเรียนทางด้าน Business Admin นะคะเรียนโคอปตรงนี้จบปุ๊บอยากที่จะอยู่ต่อนะคะการอยู่ต่อเนี่ยก็คือเป็นการต่อคอร์สนั่นเองซึ่งนักเรียนสามารถต่อคอร์สไปมหาลัยได้ค่ะมหาลัย University Canada West นะคะก็เป็นเครือเดียวกันของสถาบัน CCTB นั่นเองนะคะทำให้ที่เราเรียนมาค่ะเราสามารถโอนหน่วยกิตนะคะไป UCW ได้นั่นเองทำให้ไม่ว่าเราจะเรียนเป็นปริญญาตรีอย่างเงี้ยค่ะจากเดิม4 ปีนะคะเราเหลือ2 ปีครึ่งแล้วเราก็สามารถได้PGWP หรือว่าวีซ่าทำงานหลังจากเรียนจบ3 ปีต่อนะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยค่ะการที่เราโยกเครดิตแบบนี้ค่ะทำให้เราลดค่าเรียนไปถึง 22,400 เหรียญเลยนั่นเอง And let's say, Marina, I really like CCTB College, but I was considering more Toronto. I want more a bigger city, more, with entertainment, financial district. So I'm interested in Toronto. What do you have in Toronto? So our Toronto programs are very similar to what CCTB offer, but we focus more in business programs because Toronto is the finance town of the finance capital of Canada. So we kind of guide more our programs towards business. So we have a variety of programs related to business, programs from 8 months to over 2 years and a half. So you are able to choose, and also what we do to help our students if they decide to stay longer studying with us. So let's say you come to Canada, you are studying, for example, a business certificate program, which is an 8 months program. I like the program, I want to stay longer. You can transfer everything you study from the business certificate to business administration. Doing that, you're doing a second program, a second co-op, and you don't need to pay the program in full because you're transferred there what we already studied in one program to a second program. You can also do the same thing for business management. So that gives you the opportunity to stay over 3 years studying and learning in Canada with a progression in terms of education and a progression in terms of career as well. So TSAM gives you this opportunity. We also offer the same for our hospitality and tourism programs. And we also have cybersecurity programs, accounting programs, big data, data analytics, and digital marketing as well. So if you're interested in a different city, if you're interested in coming to Toronto, we also have a variety of programs for you. อันนี้นะคะก็คือจะเรียกว่า TSOM หรือว่า Toronto School of Business นั่นเองManagement นั่นเองนะคะซึ่งอันนี้ค่ะก็คือจะให้ดูว่าสถาบันนี้ค่ะเขาจะเป็นเครือเดียวกันก็คือจะอยู่ในเมืองโตรอนโตนะคะซึ่งก็จะด้วยความที่โตรอนโตเป็นเมืองของการเมืองแบบเศรษฐกิจเมืองเศรษฐกิจนะคะทำให้เขาก็เลยเน้นทางด้าน business หรือว่าบริหารธุรกิจมากกว่าจะทำให้เห็นได้เลยนะคะว่าคอร์สที่เขามีอะค่ะจะมีตั้งแต่ business admin นะคะ digital marketing เหมือนกันนะคะเน้นทางด้าน business แล้วก็ hospitality หรือว่าการโรงแรมนะคะการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ทางด้าน accounting นะคะแล้วก็ legal ทางด้าน IT ก็คือมีแค่ cybersecurity นะถ้าเกิดว่านักเรียนสนใจที่อยากที่จะมาของโตรอนโตอะค่ะของ TSOM เองก็มีคล้ายๆเหมือนกัน8 เดือนนะคะจนถึง2 ปีครึ่งเหมือนกันนะคะแล้วก็ตรงนี้เองค่ะถ้าเกิดว่านักเรียนสนใจเรียนแบบระยะสั้นก่อนเป็น Certificate 8 เดือนก่อนแล้วอยากที่จะอยู่ต่อนะคะก็สามารถที่จะ transfer กันเองโอนหน่วยกิตจาก Certificate นะคะไป Diploma เพื่อที่จะได้เรียนนานขึ้นแล้วก็มี Co-op
มากขึ้นด้วยนะคะตรงนี้ก็ทำให้ถ้าเกิดว่าอันไหนที่เราเรียนมาแล้วนะคะถ้าเราโอนหน่วยกิตไปก็ไม่จำเป็นต้องไปเรียนซ้ำแล้วก็จ่ายส่วนที่เคยเรียนมาแล้วด้วยนั่นเองดังนั้นก็อันนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งถ้าเกิดว่านักเรียนอยากที่จะมาเรียนในเมืองโตรอนโตนั่นเองค่ะโอเค think Thank that's you. Let's go to everything. questions. Yeah, okay. Well, first I just want to thank you, Marina, for informative seminar today. So I will just open for Q&A then. โอเคค่ะทุกคนก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะที่เข้าร่วมสัมมนาในวันนี้สำหรับใครที่มีคำถามนะคะสามารถที่จะพิมพ์ไว้ในกล่องข้อความได้เลยนะคะหรือว่าเปิดไมค์เพื่อที่จะคุยกับ Marina หรือว่าถามเป็นภาษาไทยได้เช่นเดียวกันนะคะโอเค ระหว่างนี้ก็เป็นคำถาม just for while we waiting for student to ask on the chat box I have few questions I have one student who couldn't join but she wanna ask you for the English requirement she graduated from international college back in Thailand. Just wondering, like for other university, they can waive the English test, but for CCTB and TSOM, can you waive that English requirements if they graduated from the university that they use English to study? Usually, we require a document saying that the institution provided all the classes in English, and from there we can verify with our admissions department. For example, a lot of those institutions, they provide MOI document, median of instruction, testifying that the student took all those programs in English, and if the student provides this document, we usually accept, but what I say sometimes, if it's too complicated to get the document, just take our English test. It's very fast, and we pretty much offer availability 24/7 for our students to schedule the test. So if sometimes it takes too long to get this document from the university and all that, I usually recommend the student take our test. It's free. We don't charge for that. And if you're already studying in English, I don't think it's going to be hard to pass our test. Right, thank you so much อันนี้นะคะก็คือมีนักเรียนถามมาว่าถ้านักเรียนเรียนมหาลัยจบจากแบบเหมือนเป็นนานาชาติหรือว่าเรียนด้วยภาษาอังกฤษมาตลอดอย่างเงี้ยค่ะเขาจะต้องสอบภาษาอังกฤษเพิ่มอีกไหมนะคะซึ่งทางมาริน่าก็ตอบว่าถ้าเกิดว่าสถาบันนั้นหรือว่ามหาลัยอะค่ะมีเป็นเอกสารชี้แจงว่าทางสถาบันมีการสอนนักเรียนทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะอันนี้ก็สามารถมาเวฟได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้มีเอกสารนั้นอะไรเงี้ยค่ะก็แนะนำให้เป็นสอบภาษาอังกฤษของเขานั่นเองนะคะซึ่งเป็นการสอบฟรีซึ่งนักเรียนก็ไม่จำเป็นต้องมาจ่ายอะไรเพิ่มเติมเพื่อสอบกับทางสถาบัน CCTB เลยนั่นเอง and for the free the English test for CCTB is it free only one time or like how many times can student take Yes, so the student can take the test one time for free, and then if the student fail the test, sometimes happens, students sometimes get nervous, or something happened that the student is not really focused in the test, the student can retake the test in 2 months. That's the time we believe the student have enough time to improve the language. So in 2 months, the student can retake the test, and it's always free. We never charge for the test. Thank you so much ก็มีนักเรียนถามมาว่าถ้าเกิดเป็นการสอบอย่างเงี้ยค่ะสอบรอบแรกไม่ผ่านแล้วเนี่ยรอบต่อไปคือเราจะสามารถสอบได้ฟรีเรื่อยๆไหมนะคะก็คำตอบก็คือสอบฟรีค่ะแต่นักเรียนจะต้องเว้น2 เดือนก่อนนั่นเองนะคะก็ถ้าเกิดว่านักเรียนสอบไปแล้ว1 เดือนสอบไปแล้วรอบแรกนะคะไม่ผ่านนะคะก็เว้น2 เดือนเพื่อเขาก็สถาบันก็คิดว่าเป็นช่วงเวลาที่นักเรียนก็น่าจะมีการพัฒนาหลังจากที่2 เดือนไปแล้วก็ค่อยมาสอบอีกก็ฟรีเช่นเดียวกันค่ะOkay, and then can you tell us a bit more of the test, like what will be in the test for the English test that the student might have to take? Yeah, so some tips that I like to give to students is try to use a lot of vocabulary and try to use verbs and the correct past or future or present. Sometimes they're gonna ask you, oh, do you have sisters? Yes. Just try to avoid the yes and no, right? Do you work? No.
Do you have a spouse or kids? Yes. So if you usually don't interact much, your score it's not going to be too high, right? So I tell the students, oh, if they ask you if you have a sister or brother, say yes, I have a sister, she's 19 years old, she's younger than me, we really get along, and we love each other. Try to use all your vocabulary, everything you know, because the more you talk, the more they will see that you're comfortable speaking in English. So sometimes we are shy, but just say everything you know. That's my tip, that's my advice. If you only answer short answers, yes, no, even though you know the information, that kind of can affect your score. อืมอันนี้นะคะก็จะเป็นทิปหรือว่าเป็นเทคนิคในการที่ตอบคำถามสำหรับการที่สอบพูดของ CCTB ภาษาอังกฤษนะคะก็ตรงนี้เองทางมารีนานะคะก็แนะนำให้เราตอบเหมือนขยายความเล่ามากขึ้นมากกว่าการตอบ yes no หรือว่าใช่ไม่ใช่นะคะเพื่อที่เขาจะได้เห็นว่าเรามี tense อะไรที่เราแบบรู้มาแล้วบ้างนะคะหรือว่าคำศัพท์นะคะแนะนำให้ใช้หลากหลาย tense นะคะไม่ว่าจะเป็นpresent หรือว่าเป็นปัจจุบันอดีตนะคะหรืออนาคตนะคะหรือว่าคำศัพท์ที่หลากหลายนั่นเองนะคะนี่ก็จะเป็นคำแนะนำจากมารีนาที่เราขยายความเล่าให้เขาฟังมากขึ้นมากกว่าการตอบ yes กับ no นั่นเองนะคะ for promotion do you have any like additional promotion for students who like joining with us today or like anything you want to announce for Yeah, so we do have a promo at the moment offer for students that are participating in this webinar, and we're gonna give a discount in the application fee. sounds great อันนี้นะคะก็สำหรับนักเรียนที่เข้ามาในสัมมนาในวันนี้นะคะก็จะได้ค่าสมัครฟรีนั่นเองนะคะก็อันนี้ปอคิดว่าไม่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมจากทางฝั่งปอแล้วนะคะไม่แน่ใจว่ามีใครยังมีคำถามที่อยากจะถามทางคุณมาริน่าโดยตรงอีกหรือเปล่าเอ่ย Yeah, so and this discount is on top of the scholarship that we're already giving to our students, so that's a very good opportunity. right อันนี้นะคะก็คือจะเป็นโปรโมชั่นที่เราก็จะบวกเพิ่มจากโปรโมชั่นเดิมในค่าเทอมไปนะคะ Like, is it guaranteed that I'm gonna get the job during the co-op even I don't have any experience before? Well, to be able to graduate in your program, you must do your co-op. Otherwise, you cannot graduate. So we make sure that the students get the work experience needed to be able to conclude their program in Canada. ก็อันนี้นะคะน้องถามว่ามีการการันตีโคออปไหมงานที่จะได้เนอะซึ่งอันเนี้ยค่ะด้วยคอร์สของโคออปเนี้ยค่ะคือนักเรียนจะจบได้ก็คือจะต้องมีงานนั้นจริงๆแล้วทางสถาบันนะคะก็ค่อนข้างที่จะช่วยให้นักเรียนจนกว่าจะได้งานเพราะว่าไม่งั้นจะไม่ได้จบในเรื่องของคอร์สนี้นั่นเอง So what we guarantee to students is the interviews. Of course, the student also need to do the homework and pass the interviews as well. So for example, we get you the interviews and you go there, you just don't answer questions or, you don't come presentable, then of course that's gonna impact your performance in the interview. So we guarantee to students that we manage to get them interviews. But also we guarantee the interviews. The students also need to do their work and pass in the interviews and get the opportunities. ก็เขาจะมีเป็นการการันตีอินเทอร์วิวหรือว่าเป็นการันตีแบบสัมภาษณ์งานนะคะแต่ว่าในวันที่เราสัมภาษณ์ก็จะแล้วแต่นักเรียนรายบุคคลอีกทีหนึ่งว่าเราจะตอบคำถามยังไงหรือว่าเรามีการสื่อสารกับเขาหรือการแต่งตัวหรือว่าในวันนั้นเราเป็นยังไงก็แล้วแต่ performance หรือว่าแล้วแต่สิ่งที่เราทำไปในวันนั้นเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ Another benefit is in Vancouver, co-op programs must be paid. Not all the provinces have this regulation. So in Vancouver, there is this benefit for students as well, that all the co-op programs that they do, when they come to this co-op component and they get a job, that needs to be paid.
อือฮึโอเคแล้วก็มารีน่าก็คือเสริมขึ้นมาอีกนะคะว่าถ้าเกิดเป็นแวนคูเวอร์อย่างเงี้ยค่ะถ้าเราทำในช่วงของโคออปหรือว่าเป็นฝึกงานช่วงหลังตรงเนี้ยค่ะนักเรียนก็จะได้ค่าตอบแทนเช่นเดียวกันก็ตรงนี้กฎหมายก็จะแตกต่างกันในแต่ละรัฐนะคะแต่ว่าถ้าเป็นของแวนคูเวอร์หรือโตรอนโตนะคะก็การเรียนโคออปแบบที่เราฝึกงานตอนหลังเนี่ยนักเรียนก็จะได้ค่าตอบแทนด้วยเช่นกันค่ะ Yes, I have question. โอเคค่ะ In the website and CCTB website, I found that qualification requirement that include TOEIC. So can I use TOEIC? If I have TOEIC test result, can I use that for application? Yes, we do accept TOEIC, we do accept Duolingo, IELTS, TOEFL, we accept a variety of tests. You just need to get the scores required depending on the program, but we do accept all this proof of English, all these tests as proof of English. Mhm. Okay, But then thank you. I think you mentioned that if the student have TOEIC, they will still need to have the speaking test, right? It depends. Just Oh. like sometimes, depending on the TOEIC, sometimes the students don't have the speaking test, just the writing and reading. So we always send the documents to our admissions department, and if they feel like it's missing the speaking test, we can schedule through our test. โอเคดังนั้นส่วนใหญ่โทอีกอาจจะต้องเหมือนสอบสัมภาษณ์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้มีด้าน speaking ด้วยนี่มีน้องถามเรื่องของโทอีกนะคะว่าถ้าเกิดว่าเอาคะแนนสอบโทอีกมาอย่างเงี้ยค่ะสามารถยื่นได้ไหมยื่นได้นะคะแต่ว่าจะต้องอาจจะต้องมีการสอบสัมภาษณ์เพิ่มหลังจากที่ดูคะแนนแล้วนั่นเองค่ะ This is like the ขอบคุณค่ะ first webinar that the student turn on the mic and speak directly to you. Oh, I'm that's impressed. nice. Yeah. ใช่โอเคมีคำถามเพิ่มเติมกันไหมคะ And again, if you still have any questions in the future, we can also schedule a one-on-one conversation. If you are shy and don't want to talk in public, you can schedule with Opal one-on-one conversation with me, and I kind of like answer questions directly to you according to your profile as well. ใช่ค่ะก็คือถ้าเกิดว่าหลังจากนี้มีคำถามเพิ่มเติมนะคะสามารถที่จะนัดคุยกับแม่โดยตรง1 ต่อ 1หรือว่าคุยกับทางอปให้สอบถามทางฝั่งอปก่อนก็ได้หรือว่าจะเอาโปรไฟล์หรือเอาเรซูเม่ของเรามาสอบถามทางมารีน่าเพิ่มเติมได้หมดเลยนะคะก็ถ้าวันนี้ไม่มีคำถามแล้วเดี๋ยวจะปิดแล้วนะ มีใครมีคำถามอีกไหม Okay, I think that's it. Okay. Well, thank you everyone. Thank you Marina for today for having time with us. Okay, I think it's time to say goodbye. Thank you so Thank much. you. Have a Thank great you, day. everyone. ในวันนี้ Bye. เวลา Hope ส to มค see วร you แล้ว all ค่ะ in Canada. Yeah, Thank thank you. you so much. Bye. Have a great night. Have a great weekend. สวัสดีค่ะทุกๆคน